Ini Pak, kami mahasiswa dari Universitas Teknologi Digital punya tugas untuk evaluasi akhir semester yang dimana dosen kami memberikan tugas yaitu penelitian sederhana tentang kecacatan produk. Nah, berhubungan kami di sini memilih produk apa? Gorden. Nah, jadi kan Bapak yang punya produknya. Nah, kita ada sedikit pertanyaan nih Pak. Yang pertama, dari spesifikasi produk yang Bapak punya, kira-kira misalkan produk Bapak ini tuh kayak gimana sih, kelebihannya apa atau apa sih yang bikin beda produk Bapak dari produk yang lain? Kalau produk saya kan memang sama-sama kayak gini, kalau gorden itu nggak ada yang beda-beda gitu, sama-sama aja kan. Dan ini juga sama, cuman perbedaannya agak di motif gitu. Oh, dari Ini segi motif kembang ya. kan nih, Ya. yang ini polos juga. gitu, motif juga kan gitu. Kalau di gorden itu kebanyakannya. Tapi di sini bisa request gak buat bikin kodenya gitu? Paling kayak kartun, kayak kesukaan anak-anak gitu. Oh bisa, itu ada, emang ada bahannya juga itu, cuman bahan kayak Hello Kitty yang main anak-anak itu Iya, kan. iya. Ada itu, cuman kan tergantung pesanannya gitu. Kalau pesan juga mintanya kan juga nggak banyak ya kalau gitu. Kalau yang banyak masaknya ini gitu banyaknya. Kalau itu kan kebanyakan buat cewek, buat laki-laki kan itu bukan ada pesanan kan nggak banyak, cuma satu ruangan aja itu kan kamar gitu. Oke, paling untuk spesifikasi cukup ya segitu. Nah, untuk kira-kira proses produksi nih Pak, pembuatannya kira-kira. Pembuatannya kalau bikin saya 600 lembar gitu kan ya, kalau hitungnya lembar aja itu kan. Kalau itu satu set juga 300 set kalau di set kan, kalau di sini itu biar aku bilang ngerti lembar aja gitu kan itu ya. 100 lembar paling 1 minggu itu bikinnya. 1 minggu dijahit dulu, udah dijahit baru dipiskat itu, langsung di steam gitu kan, kayak di licin gitu kan. Kira-kira kendala pas proses pembuatan produksinya kayak gimana? Kalau hambatannya gitu banyaknya itu rasanya kalau sakit itu kalau nggak ada kendala ya, kalau nggak sakit aja terus itu. Perkiraan alat-alat yang dibutuhkan buat produksi ini butuh berapa alat? Kalau bikin itu kan alatnya mesin kan, sama benang-benang itu kan, terus sama aksesoris semua gitu, sama dari semua yang bulat itu kan, terus sama itu aja itu sama uapannya kan gitu. Nanti kan udah siap sedia semua gitu. Terus dari proses produksi ada nggak Pak satu atau dua produksi yang dari produk Bapak yang mengalami cacat gitu atau misalnya gagal? Ada itu, kalau ada yang cacat memang ada, kalau yang ada cacat itu Biasanya itu cacatnya itu karena apa Pak biasanya? karena dari mesinnya itu, mesin pabrik kendalanya itu ada itu yang kalau kebanyakan, tapi jarang yang cacat itu kan, cuma cacat dikit-dikit nggak apa-apa, dibikin aja dipotong gitu, jadi mesinnya pendek gitu kan. Terus paling udah mungkin segitu dulu pertanyaan yang bisa kami tanyakan. Terima kasih Bapak untuk waktunya. Ya. Paling gitu aja. Kalau ada apa-apa sini aja nggak apa-apa. Siap Pak. Biar sama itu nggak apa-apa gitu. Makasih banyak Pak kalau Ya, gitu, ya. Pak.